wiedz człowieku, że coś się dzieje i to coś się dzieje z naszym statkiem. Na 2 nogach i 4 kołach. Robimy podróże. Statek był po prostu malowany, a my witamy na kolejnej karaibskiej wyspie, tym razem St. Kitts. W 1492 roku Kolumb z Europy na 3 statkach rusza, aby odnaleźć zachodnią drogę do Azji, która wtedy nazywana była Indiami. Wyprawa jest takim sukcesem i przynosi tak wielkie newsy i tak dużo korzyści, że w 1493 jest aż nadto chętnych, aby wyruszyć z Kolumbem na kolejną wyprawę. Organizowana jest ona na 17 statkach i płynie z nim 200 osób. To właśnie wtedy Kolumb dopływa do St. Kitts, na którym i my się właśnie znajdujemy. Te słoneczne, pełne palm, pięknych plaż Karaiby to nie tylko te piękne widoki, to także huragany. Huragany, które nawiedzają te tereny regularnie, a w St. Kitts już od samego wejścia wita nas monument poświęcony ofiarom huraganu, który nawiedził w 1970 roku właśnie te wyspy. Karaiby uczą tego, że tutaj jeździmy na wózku po ulicy, a nie po chodnikach, ponieważ nawet jak jest podjazd, to zaraz okazuje się, że jest wysoki krawężnik. Tak tu jest. Główna siedziba rządu St. Kitts and Nevis mieści się na wyspie St. Kitts. No i jest bardzo blisko morza, w pięknie odnowionym, białym budynku w stylu kolonialnym. To, co wyróżnia St. Kitts na tle innych wysp, które dotychczas widzieliście odnośnie jazdy na wózku po ulicach, to na pewno to, że tutaj te ulice są bardzo, bardzo równe. A kierowcy, no jak na całych Karaibach, uprzejmi, spokojni, mają czas, puszczą, przepuszczą, uśmiechną się, przybiją piątkę. Robimy podróże. Ta wulkaniczna wyspa, której najwyższym szczytem jest właśnie wulkan, została jako pierwsza skolonizowana i zasiedlona przez Europejczyków. Europejczycy przywieźli tu technologię, wiedzę, ale także nieznane na tych terenach choroby, no i także sprowadzali tutaj z Afryki ludzi, wykorzystując ich jako niewolników na organizowanych na wyspie plantacjach. Tak wyglądał rozwój kiedyś i tak wygląda rozwój teraz. Nic się tak naprawdę w tym temacie nie zmieniło, czego przykładem są działania za naszą polsko-wschodnią granicą. Niestety, czy można nazwać to rozwojem? Chyba nie. To największy anglikański kościół w St. Kitts, ale pierwotnie był kościołem katolickim. Został zniszczony przez Anglików i aż 4-krotnie niszczony potem żywiołami.
Plac Niepodległości z centralnie umiejscowioną fontanną to główne miejsce spotkań mieszkańców Bessarau, czyli stolicy St. Kitts and Nevis. No i tak szybko jak przyszedł, tak szybko sobie poszedł ten deszcz, a ten ruch lewostronny, gdzieniegdzie poustawiane czerwone londyńskie budki telefoniczne, no i Plac Niepodległości ma związek z tym, że St. Kitts and Nevis przez wiele lat było kolonią brytyjską i dopiero w drugiej połowie XX wieku uzyskało niepodległość. No ale ruch lewostronny, podobno ten właściwy, pozostał. No ludzie są tutaj niezwykle sympatyczni, a do tego wszystkiego już kolejna osoba mówi nam, żebyśmy enjoy i żebyśmy take care i żebyśmy się nie martwili, bo oni tutaj dużo Rosjan nie mają. Tak właśnie wygląda zwiedzanie małych Antyli, wysp małych Antyli, podróżując po nich statkiem, a jednocześnie poruszając się na wózku. Niestety dostosowanego transportu tu brak, a taksówkarze nie są zbyt chętni do zabierania osoby na wózku, jeżeli wózek nie składa się jak naleśnik. Ale mimo wszystko to także ma swój urok, ponieważ można wchłonąć między ludzi, między mieszkańców, porozmawiać z nimi i zobaczyć po cichu, jak żyją na co dzień. Ogrom kolorów i radości, choćby tej portowej. Takie jest właśnie St. Kitts. Dziękujemy Wam, że byliście z nami i zapraszamy już na kolejny odcinek z naszej karaibskiej przygody. Do zobaczenia!